party do:lu so gore gore gola kostola tulíkla supak poisa 2500 patagai. Édém ngolu bipé émna dung nolu. Patient ekta moje dugo mane ase kan. Ngo Majuli sokké phone dung ana. Aro ngo nok kasim regular latak de. Takam Mising réngam kumpasudung, Gudang Rang YouTube channel sokké ngo Aryan Pegu. Guys, airupé médír khobor ko. Dibrugarh, Soraihabi Mising dolung émkodokké, Riyan Pangging bí aipé mane critical bemar ko adung guys. Brain tumor ko bím latak supak Guwahati bo GMC do. Guys, appíngém, Gudang Aryan YouTubeor jugedi appíngém ngo lupadung. Édé ko nolu, Riyan Pangging mé bidung sula je bulu kadang. Appíng kadung so pola émna, appíng kolo kumpadung nolu sé kabiknam screenshot, dekainam scanner do. Appíng édé ko biladak je poisa 10 toka, 20 toka, 50 toka, appíng Mising somaj lo kumpadung appíng bidung sula. Guys, bidung sunam ko bím aipé treatment ko ilai ba, aiyé ko baji émna. Kumpadung odokké Riyan Pangging bí 7 bosor, 7 bosor yan ko uai odokké class 1 lo gul dungai. Guys, odokké bík aboi dé ngo lupo sutungai. Okkomna bí lubitan korok bihoye, korok bemar dok bihoye, okkomna lubitan nolu appíng tali poto odokké video dém nolu ajako agoro lopé kali poto ké guys, sé video sém appíng group share bilang, odokké like, share, subscribe bilang. Oke, ngoluk mine party sok gíkum sunam karon sé kapé, kodo ingan appíng tanggap polai sé ngoluk gíkum sunam din duporiya so je ngol siddík kostol gígodun. Sé ngoluk Soraihabi Mising dolung sok Kukol Pangging kala Rupanjali Pangging ké ao Riyan Pangging émnam kodé, 7 bosoriyan kodé supak Assam Medical College lo dung. Olo hin supak hopta 10 din ko dubola hin bík bemaram dhora pori lamala. Supak MRI ém imogel katokunam report dém patokunam supak Guwahati pé bulum baluk pamna idung. Eraso obosta ekebare beya, émpila ngolu supak ngoluk mine party dolung so gore gore gola kostola tulíkla supak poisa 2500 patagai. Édém ngolu bipé émna médung, nolu bipé émna médung. Sé erasém sékai, ayam méla. Ko poisa ko apir píng sékai nolu bipé émna méra gamlo. Sé number sopé appíng nolu bitai ka émna ngo lupadung. Sé number sé sémpé 769738. Ako ebar, 7637861986. Hoise na? Phone number sopé appíng ohai ohojug ko ayang abo ko sé abaldak banjidak nolu bitai ka émna lupadung. Sémmopé ngolu aru anki ngolu sém lupadung ngoluk 35 nong Dihing Sesa homosti sok. Ngoluk méngésunam Prohanto Bori sir bí hin sé video sém kabek yémílo. Sé ko sopé Soraihabi Mising dolung sok ko sopé ajjoko ohai ohojug ko bitai ka émna lupadung sogging ki. Logote ngoluk Dibrugarh district hongothon TMPK, MMK, TMMK appíngém lupadung sokki. Sé ko sopé jen appíng ayang abong ko séglík bilangka séko okkom parangkom abar banji dangkom appíng sé supak kan nam number sopé abar banji ko appíng nolík bilangka émna ngo sogging ka lupadung. Sareng ama. Sém appíng supak. Sém appíngém share bilang. Share bilang. Séko séko okko kangkin dudangkom nolu share bigela séra sém ohai bitai ka émna lupadung. Dibrugarh de, patient ekta moje dugo mane ase kan. Ngo Majuli sokké phone dung ana. Aro ngo nok kasim regular latak de. Hello, phone de. Ngo YouTuber na. Ko wadé mane supak okolo dun ko? Ko supak Dibrugarh DMV. Oh, Guwahati. Guwahati, okano Guwahati duboru biyam? Guwahati duboru. ICU do. Kodo bemar okkom do, okkom naga no lubigite? Kodo bemar asolote oka bíkké mogojut tumor. Tumor na? Okai operation okai idune? Operation dém, san operation dém idu. Mane ki asile mogoj do asile malangkula. Bíkkédé odok légang kot asidém lapakla matu. Asidém lapakla matu biyam. Odokké, odokké dolung okolo wai, noluk? Ngokké dolung Dibrugarh, heri, Choraihabi Mising Gaon ase. Kodo nolukké ekiyo dolung biyam. Ngok kodokké apoye hana. O, eke dolung ne, ne kodo dolung dé, oko dolung dé? Kodokké ngokké agar apoye ngok kaidok. O, Dibrugarh dokké nai. Dibrugarh dolung do ami nai. Choraihabi Mising Gaon ase. Chorai? Habi Mising Gaon. Choraihabi Mising Gaon. Baru, lupa mémílo Romai émna ludak kuna short form pé. Short form pé Romai ai. Odokké kodé mokkai ngoluk Mising TMPK lokké ba unnoyon lokké okai midum sutang ne. Noluk korok na? Dolung baru soli melila abar banyi ko bidum sulung. Bidum sulung ai. Donation tulila. Odokké supak korok condition kabil? Korok condition dé supak tu oxygen dém machine ki lamang motu. Nampa dém tu baru mokona motu kepke. Ami do macam ko dadung kubong baru malah kok. Gogiamílo tatki no dung kubong. Ayo biyam nissoy ayo, kabil ayo kumai nai. Odokké koro aminé okkom dagan? Kodokké Riyan Pangging. Riyan Pangging. O, koro odokké kore poridunga bo pamala? Kore okko class 1 do gídunga bo. Boyos dé dau, adi kau? Boyos dé 7 bosor gídunga bo. 7 bosor ai? Odokké aye baru ngosin adda ko bila di scanner dé ticket nukeng ke. যিমান দিব পাৰোঁ ngok ফালৰ পৰা nolom biye baru ningalik biye. Ayo. Odokké video dé ngo bonaiye na, édé no Gudang Aryan émna YouTube channel lo kalai mílo kalai pé baru. No ko ngok baru link na send na mala. Baru thik ase. Aye mílo. Aye baru.